raz to Emil. Jo jest Niklaus, profesor, nie za fes, habilitowany. Dawno mnie sam nie było. Wracamy dzisiaj ze serii Śląskie Sowa na dziś. Ktoś z was na mnie kuknie apado. Niklaus, a po jakiemu ty się taki wysztyglowany, czyli po polsku wystrojony. Po tymu, co dzisiaj się pogadamy o tym, jak to łonacyć na zolytach. Pierwsza rzecz, można nawet jedno z najważniejszych. Musicie się wysztyglować, czyli elegantnie łoblic, tak jak ja jest sam. Z czego się składa takie elegantne łobleczenie? Szaket, westa, binder, hymda. No na dole jeszcze mam galotę, ale wam nie będę pokazywał, bo nie. Teraz tak, traficie się już dziążką, macie dziążka przed sobą, wejrzycie się głęboko w oczy, nie? To jest też tak, to jest fest ważne, sobie ten blik, im Sonnenschein, można, że ich przesadził. Patrzycie się głęboko w oczy i teraz tak, Geszynk jakiś, musowo na zolity. Wiecie, co dziążki lubią, to się roztomajcie go do. Ja generalnie proponuję coś takiego, co by każda dziążka się na to ciepła. Jest taka metoda na kasztana. Ja tego nigdy nie testował, ale mi jeden kolega opowiadał. To jest po tymu. Obadajcie. Bierecie kasztana takiego, nie? I teraz tak, tam stoi dziążka, nie? Wy tak. Bierecie cyl, macie obcyklowano, no i bierecie ten kasztan i ciul w nia. I potem ona tam dostawo tym kasztanem po łebie, wy podłazicie, zbiorcie tego kasztana ze zola, podłazicie do niej i go dacie tak, nie? O, ja sam znot kasztana, a nie ma ten kasztan od ciebie. I ona w tym, co już jest cała tako, jakby tak ta dziążka na beispielu, ona tak stoła bardziej daleko, to ja by proponował tego kasztana wyszczelić ze szlojdra. I no nie trefcie w oko. Potem dziążka, co łazi z taką opaską na oku, choby pirat, to się niedobrze z taką na mieście wygląda. Są takie rzeczy, które się nigdy nie zmienią. Bez to na zolytach ja proponuję wejrzeć w bajtlik. Znaczy, no ja wam nie będę pokazywał, co ja sam mam, bo samą za wiele by wam było głupio. No a kej dziążka stawia opory, to proponuję tradycyjnie. To już w zasadzie najważniejsze macie z głowy, potem jeszcze łostowo, możecie się kasić do restauracji. Raczej nie proponuję KFC i McDonalda, bo to tak trochę ordynarnie. Mogecie ja wziąć na jakieś chińskie maszkety, nie? Nawet jak mocie w tym grajwka, to możecie się poasić. Na beispilce umiecie maszkecić tymi łonymi, że tu się tak, ja i to, tak się to tyn. No i to się bierze, i to się po tymu. Ło, co ja sam woda! Oj, ja jest morświn. Pomaszkecone, podupcone, potem już prawdopodobnie możecie się zapytać, no ale tak trzeba delikatnie. Łokusika! To najlepiej tak, bierzecie ja kolesia i robicie tak. Tepa, co tam je? A ona tak, kaj! A wy voll treffer. No, a jak to już wszystko macie z głowy, to potem już łostowo i no co? No, idziemy do domu, nie? Albo do niej, albo do was. A potem w tym domie to co? Możecie tyju zrobić, kofeju, no. A potem wiecie. Potem ona jest w szoku, bo ona jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziała, nie? Ja jest w szoku, ja jeszcze takiego nie widziała. I tyle. Cel osiągnięty. Nie dziękujcie, jeszcze na takich ładnych znam. Eliście mieli radzi z takich moich poradów, z takiego wideo. Łostowcie mi tam kciuka do wierchu. I tyle. Joleca na zolity. Nic mi żadno nie chce.